Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 3 maˬ kaˉ naˆ 19 chi awˬ, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ chi awˬ suhˉ pehˍ la ve ceˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ suhˉ pehˍ puiˉ ve, chi ve chi awˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ chi awˬ Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ, Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ shiˉ pehˍ ceˇ laˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˉ lawˉ peu-eˬ k'oˆ a gaˇ ve chi awˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ ve Maˍkuˆ 3:28 leh 30 chi ve aꞈ tcuhˉ kuiˬ maˇ hpaw, chi ve aꞈ tcuhˉ kuiˬ maˇ hpaw sheˍ mehˍ, chi aꞈ maˇ maˍ sheˍ laˇ. K'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve ceh chi awˬ, chi ve htaꞈ chaw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ te yaꞈ na, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ maˇ hpehˇ-oˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chi awˬ, Maˍkuˆ 3:28, 30 chi awˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ la leh awˬ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 5 maˬ kaˉ naˆ 19, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi htaꞈ ceh k'awꞈ hpaw k'ai shaˍ. Chi ve awˬ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ te yaꞈ la ve pa taw le, chi ve awˬ hk'aw lo g'a shiˍ cawˇ ve, g'a shiˍ cawˇ ve. Ha le. Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, tcuhˉ kuiˬ chi awˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ le k'oˆ k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 4 maˬ kaˉ naˆ ehˉ 30 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Awˬ ha hpu htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 4 maˬ kaˉ naˆ ehˉ 30 awˬ hk'aw lo k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Kaˉ naˆ ehˉ 30, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ taˇ dawˇ haˍ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo zuhˉ tcuhˉ taˍ laˇ peuˬ ce. Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ shiˉ pehˍ ve, tiˇ pehˍ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, Awˬ ha hpu htaꞈ dawˇ haˍ piˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve mehˍ laˇ. Awˬ ha hpu kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ha hpu kaꞈ nyi ma shiˍ g'a hkanˍ caˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, nawˬ leh ngaˬ hk'e le nyi ma shiˍ hkanˍ caˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, hk'e k'o, Awˬ ha hpu htaꞈ, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ shiˉ pehˍ k'oˆ ve chi awˬ, Awˬ ha hpu htaꞈ taˇ dawˇ haˍ piˇ ce. Taˇ dawˇ haˍ piˇ k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ shu ve hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi shaˍ. And do not grieve the Holy Spirit of God. Do not grieve the Holy Spirit of God. The Holy Spirit k'oˆ ve chi awˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha. Grieve k'oˆ ve chi awˬ, nyi ma luˬ ve hpehꞈ bawˬ ve Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ. Awˬ ha hpu htaꞈ taˇ dawˇ haˍ piˇ k'oˆ ve chi awˬ, taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ haˍ k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ chi awˬ yaꞈ chi k'oˆ ve hk'e le, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ awˬ hk'aw lo k'o, grieve, grieve k'oˆ ve chi awˬ, nyi ma luˬ ve, hpehꞈ bawˬ ve, dawˇ haˍ ve, nyi ma luˬ ve, hpehꞈ bawˬ ve, dawˇ haˍ ve, chi hk'e ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ mehˍ laˇ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha nyi ma luˬ sheˍ ve laˇ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha nyi ma luˬ sheˍ ve pa taw, Awˬ ha hpu G'uiˬsha kanˉ te laˇ chehˇ ve chi awˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo jehˇ a laˇ ve yoˬ. Jehˇ a laˇ law k'o leh, Awˬ ha hpu G'uiˬsha ve aˬ miˍ htaꞈ nawˬ suhˉ pehˍ-oˬ ve hk'e le hpehꞈ-oˬ ve yoˬ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha kanˉ maˇ te a laˇ law k'o, Awˬ ha hpu G'uiˬsha chi awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ yaw ve k'oˆ ve te ve maˇ cawˇ leh maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ G'uiˬsha kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, hk'aiˉ ve beu ve, oˇ hk'e ve k'oˆ a laˇ law k'o, Awˬ ha hpu G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve htaꞈ tawˍ ve hk'e le hpehꞈ ve pa taw, Awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ htaꞈ nyi ma luˬ a laˇ ve, hpehꞈ bawˬ a laˇ ve, dawˇ haˍ a laˇ ve, chi hk'e te a laˇ law k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu G'uiˬsha kanˉ maˇ te laˇ-oˬ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha kanˉ maˇ te laˇ k'o, Awˬ ha hpu G'uiˬsha kanˉ maˇ te a laˇ law k'o, Awˬ ha hpu G'uiˬsha co jehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ-e, co dawˆ leh zuhˉ tcuhˉ a ve chaw maˇ tawˆ-e, Awˬ ha hpu G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve chaw hpehꞈ la ve k'oˆ ve, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve ngaˬ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ tawˆ baˬ ve k'oˆ ve hk'e le, oˇ hk'e le ca hpehꞈ la puiˉ ve mehˍ laˇ. Hk'e yuˬ law k'o, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ gaˇ ve chi, yaꞈ shu g'aw k'ai peuˬ ve hk'e le, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˇ shehˆ chi awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu htaꞈ dawˇ haˍ piˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ e laˇ. Awˬ lawn k'o, Awˬ ha hpu G'uiˬsha chaw htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo zuhˉ tcuhˉ laˇ ve ce, zuhˉ tcuhˉ laˇ k'o, maˇ hpaw tawˆ e ve teˇ co-e, maˇ mehˇ-oˬ ve teˇ co-e, maˇ mehˇ-oˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ nyi hk'a gaˬ Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ chehˇ sheˍ ve mehˍ laˇ. Shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve hk'e k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu G'uiˬsha chehˇ ve, ngaˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu G'uiˬsha chehˇ ve chaw, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw maˇ haꞈ shaˉ. Hk'a k'oˆ hk'a yaw gaˇ ve, chaꞈ chaꞈ chiˇ chiˇ ve, tawˇ hkawˇ shu aꞈ deˇ ve, yaw ve shu aꞈ hk'aiˉ ve beu ve, maˇ hawˍ maˇ cawˇ daꞈ ve chi hk'e te leh mawꞈ k'aw hk'aw g'aˇ hteꞈ tawˆ la laˇ k'o, Awˬ ha hpu G'uiˬsha chi mawˬ ve aꞈ pa taw, Awˬ ha hpu G'uiˬsha hkanˇ ve aꞈ pa taw, Awˬ ha hpu G'uiˬsha chi jeˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ g'a tuˬ k'awꞈ haˍ ve naˍ, naˍ ve gawˬ ve kaꞈ oˇ kaꞈ loꞈ la leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hk'aˉ ce bawˆ awˬ ve kaꞈ, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la laˇ ve chi teˇ pawˆ lehˬ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha kanˉ maˇ te-o ve aꞈ pa taw, jeˇ a laˇ ve aꞈ pa taw, Awˬ ha hpu G'uiˬsha ve aˬ miˍ htaꞈ nawˬ tiˇ pehˍ-o ve aꞈ pa taw, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve hkawꞈ maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, nawˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve hkawꞈ maˬ kaˉ naˆ teˇ chi hkawꞈ chi hk'oˆ kaꞈ, haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ bawˆ laˇ ve aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve hk'aˉ ce teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ g'a tuˬ, htaˍ tuˬ htaꞈ pfuhˇ ve hk'e yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pfuhˇ taˍ-oꞈ. Chi ve awˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve hk'aˉ ce htaꞈ tiˇ pehˍ ve, chi awˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve. Yonˍ ve chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a yonˍ yeˬ a cawˇ ve, htaˍ tuˬ ve, htaˍ tuˬ ve pfuhˇ ve hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve aˬ miˍ htaꞈ tiˉ k'o ngaˬ hui tiˇ pehˍ hpehꞈ a ve laˇ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve hk'aˉ ce ngaˬ hui tiˇ pehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve hk'aˉ, dawˇ law ve ha, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve hk'aˉ ce chaw bawˆ peuˬ chehˇ ve k'o, hk'a pawˇ chi pawˇ bawˆ peuˬ chehˇ ve maˇ nyi te leh, kaꞈ bawˆ peuˬ nyi leh kaꞈ bawˆ peuˬ tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Oˇ ve awˬ liˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ maˇ heˆ k'o maˇ shiˍ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ bawˆ la tuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ bawˆ la tuˬ yoˬ. Hk'e yoˬ law k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve hk'aˉ ce tcuhˉ laˇ k'o, zuhꞈ maˇ mehˍ k'a maˇ mehˍ, naˬ beuˬ kaꞈ oˇ kaꞈ loꞈ la, naˬ shehˍ gawˬ shehˍ maˇ maˇ hawˍ maˇ cawˇ daꞈ. Oˇ kaꞈ teˇ hk'a lo naˬ kaꞈ naˬ hk'e, awˬ fuiˉ naˬ, awˬ g'uˬ tehˆ naˬ, aˬ htoꞈ ma htoꞈ ma te naˬ naˬ maˇ shoꞈ. Hk'e te laˇ law k'o, oˇ kaꞈ haˍ ve g'awˇ ve kaꞈ oˇ kaꞈ tawˍ, oˇ kaꞈ teˇ hk'a lo cawˬ la ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve hk'aˉ ce bawˆ tcuhˉ ve g'a hkanˍ-oˬ ve aꞈ pa taw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve hk'aˉ ce chi awˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo htaˍ tuˬ htaꞈ pfuhˇ leh g'a tiˇ pehˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ k'o, g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ toꞈ tcuh tuˬ, g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a chiˇ aꞈ leh, ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ leh, a yeˇ g'a te cawˇ ve mehˍ. Caˇ lehˬ Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ k'awꞈ g'aw nyi shaˍ. 1 Peˍtruˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 5 maˬ kaˉ naˆ 8 te leh k'awˇ, shaˍ tiꞈ te leh hk'a dehꞈ shaw taˍ-oꞈ. Nawˬ hui ve canˇ paˍ neˇ haiˬ lehˬ, uiˍ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ shuˍ, shu htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ ca caw nyi toˇ chehˇ ve yoˬ. Yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ taˍ-oꞈ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htawˇ, chi hk'a shuˍ shuˍ g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, tawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ a ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a tawˍ daꞈ le. Chaw yaˇ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve maˇ heˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve maˇ heˆ. Hpeꞈ lo chehˇ ve uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, kanˇ paˆ cawˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, chi beuꞈ ve awˬ chiˇ awˬ yanˇ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve k'oˆ ve mehˍ laˇ. Chi htaꞈ pa taw, Peˍtruˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 5 maˬ kaˉ naˆ 8 leh awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ a ve chaw, nawˬ hui ve canˇ paˍ neˇ haiˬ lehˬ, nawˬ hui ve canˇ paˍ neˇ haiˬ lehˬ, kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ shuˍ cheꞈ caˇ tuˬ ca caw nyi toˇ chehˇ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ca caw nyi toˇ chehˇ, caw nyi toˇ a leh, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 6 maˬ kaˉ naˆ 16 awˬ hk'aw lo, chi hk'oˆ kaꞈ haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ bawˆ laˇ ve aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve hk'aˉ ce teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chaw ca caw nyi toˇ a leh, nawˬ ve awˬ paˇ lo chehˇ a ve k'oˆ ve, nawˬ hui ve canˇ paˍ lehˬ kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ shuˍ ca caw nyi toˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Cawˇ nyi toˇ leh g'aˇ nuˇ kuiˬ mawˬ a laˇ k'o, hk'aˆ ce te leh bawˆ tcuhˉ ve a miˬ toꞈ chehˇ ve, a miˬ toꞈ chehˇ ve. Oˇ ve htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ kaꞈ k'awꞈ na hk'e, k'awꞈ deˇ daꞈ hk'e, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ. Oˇ lawˇ kiˍ yaˇ aꞈ hkehˉ kaꞈ k'awꞈ jaˇ ve k'o, laiˉ g'aˇ k'o, jiˬ dawˬ shuˆ dawˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ k'awꞈ lawˇ kiˍ yaˇ venˇbaˆ te ve chi awˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ te ve hk'e ce ceuˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ heh sheˍ k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ nyi a hpu cawˬ shi cawˬ a laˇ k'o kaꞈ maˇ, hpu cawˬ shi cawˬ a laˇ law k'o kaꞈ nyi ma uiˍ le. Awˬ miˇ ma kaꞈ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ k'ai, haˉ chawˇ haˉ paˆ k'awꞈ te k'ai, miˬguiˬ ve taˇ piꞈ awˬ k'awꞈ te k'ai, awˬ leh meuˇ k'o hpu baꞈ kaꞈ peuˬ leh a naˍ kaꞈ g'a leh, awˬ leh meuˇ k'o ponˬ fiˍ hpehꞈ suh ve kaꞈ peh jaˇ le. Oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ peh jaˇ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, Laˇ huˍ yaˇ chi haˍ g'awˇ ve kanˇ paˆ chi awˬ hk'aˬ g'aˇ law, hk'aˬ g'aˇ law ce. Hk'e te leh paw sha ve kanˇ paˆ chi awˬ maˇ hk'aˬ g'aˇ law ce. K'oˆ gaˇ ve chi, hpu shi cawˬ ve teˇ yanˇ ve chi maˇ hpehꞈ law ce. Haˍ g'awˇ ve k'o k'awꞈ chehˇ puiˉ a ve law ce. Chi pa taw G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ paw sha ve maˇ naꞈ laˇ ve naˍ maˇ shiˍ. Chi pa taw, hteˇ ve cawˇ ve paw sha ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Hteˇ ve cawˇ ve paw sha ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a gaˇ k'o, yaꞈ nyi neˇ Saˍtanˍ ve a miˬ toꞈ chehˇ ve hk'aˆ ce bawˆ baˬ leh ngaˬ hui tawˍ baˬ leh, yonˍ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve a miˬ chi awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ toꞈ chehˇ tcuh tuˬ loˍ jaˇ. Awˬ ha hpu ve a miˬ chi awˬ neˇ Saˍtanˍ kanˇ paˆ htaꞈ toꞈ baˬ g'a ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve a miˬ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ ce. Chi htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ teˇ tawn awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve a miˬ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ ma teˇ nyi shehˆ awˇ k'awꞈ te k'ai leh, ngaˬ hui na g'a tuˬ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te gaˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve a miˬ htaꞈ tiˇ pehˍ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ naˍ baˆ teˇ maˬ chi awˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai ve awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, oˇ ve chi Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ tiˇ pehˍ chehˇ ve. Teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ teˇ tawn awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve a miˬ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ ma teˇ nyi shehˆ awˇ k'awꞈ te k'ai leh, ngaˬ hui na g'a tuˬ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te gaˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve a miˬ htaꞈ tiˇ pehˍ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ naˍ baˆ teˇ maˬ chi awˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai ve awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, oˇ ve chi Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ tiˇ pehˍ chehˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e kaꞈ g'a mawˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ kaˇ naˆ uiˍ ve 8 maˬ, Roˉmaꞈ liꞈ kaˇ naˆ uiˍ ve 8 maˬ, kaˇ naˆ ehˉ 14 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hkui puiˉ ve, hk'aw puiˉ ve, Awˬ ha hpu ve a miˬ htaꞈ tiˇ pehˍ ve chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ, Awˬ ha hpu ve a miˬ htaꞈ tiˇ pehˍ ve chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ htehꞈ gaˇ ve chi awˬ lawn peu teˇ maˬ chi Awˬ ha hpu G'uiˬsha sheh k'ai ve hawˉ lo maˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Awˬ ha hpu ve a miˬ htaꞈ tiˇ pehˍ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Roˉmaꞈ 8 kaˇ naˆ ehˉ 14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha chaw teˇ nyi le sheh k'ai laˇ chehˇ a ve, Awˬ ha hpu G'uiˬsha sheh k'ai laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a kaˇ tuˬ loˍ ve, g'a kaˇ ve k'oˆ ve chaw, g'a jawˬ leh g'a yonˍ leh g'a shiˍ ve a shu yawˇ k'oˆ yawˇ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ chehˇ ve, Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ bon lawˬ tcuh gaˇ chehˇ ve, G'uiˬsha kanˉ te gaˇ chehˇ tcuh gaˇ ve, bon maˍ tcuh gaˇ ve, Awˬ ha hpu G'uiˬsha sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui, Awˬ ha hpu G'uiˬsha sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ leh, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te k'o, Awˬ ha hpu G'uiˬsha ve a miˬ htaꞈ shiˉ pehˍ-oˬ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha chaw nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ, bon yehˬ hk'aw k'ai leh, liꞈ hkawˇ ca k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ leh, oˇ hk'e te leh, nawˬ bon yehˬ hk'aw kaꞈ maˇ k'ai, liꞈ hkawˇ kaꞈ maˇ ca k'ai leh, oˇ tcuh hk'aw mawˇ ca vuiˬ k'oˆ law k'o, oˇ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha tcuh ve kanˉ htaꞈ nawˬ maˇ te ve htaꞈ pa taw, Awˬ ha hpu G'uiˬsha tcuh ve kanˉ htaꞈ nawˬ maˇ te ve htaꞈ pa taw, Awˬ ha hpu G'uiˬsha ve a miˬ htaꞈ shiˉ pehˍ ve hk'e le hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e yoˬ law k'o, hk'aˬ hk'e te leh Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui chehˇ g'a tuˬ le k'oˆ k'o, Roˉmaꞈ liꞈ 8 9 maˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tehˬ ve k'o, nawˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu maˇ chehˇ ve k'o, Hkriꞈ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu chehˇ a ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh maˇ paˍ k'ai k'oˆ a ve mehˍ laˇ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai ve hawˉ lo chehˇ tuˬ ve teˇ maw a yeˆ uiˍ jaˇ. Shiˍ taˍ ve htaꞈ te cawˇ ve tehꞈ shiˍ yaˍ, daꞈ ve htaꞈ shiˍ yaˍ leh maˇ te ve k'o kaꞈ venˇbaˆ yoˬ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh bon lawˬ cawˇ a kaꞈ